5 sonidos de dígrafos que no sabes pronunciar y no pueden faltar en tu vocabulario en inglés. Un dígrafo son 2 letras que se pronuncian con un solo sonido. Soy Sonia Romero, profesora de inglés, y te ayudo a hablar inglés con trucos. Escucha y repite conmigo estos sonidos si lo que quieres es lograr un nivel intermedio hablado en 3 meses. Ch, ch, ch. Chair, child, church. Sh, sh, sh. Shh, shoes, sheep, shower. Think. Those. Phone, photo. Whale, where. ¿Sabrías decirme alguna palabra más con este último sonido que empieza por U? Cuéntamelo aquí, en los comentarios, aquí debajo. Y si lo que quieres es lograr hablar inglés con un nivel intermedio en tan solo 3 meses, solo tienes que decirme la palabra curso aquí abajo. See you soon!